Son. Ben ilgili uyumunun aldığı küçük durmuş bir dükkanı açattım. O vaxtlarda dükkanımın yüzü küçük hem kirimi tüven boğanlıktan ayda şu 500 yuan etrafında kirim kılattım. Keyin dükkanımını kengaytip çoğun talla bazarı açkandan keyin kirimim 5000 aylık kirimim 5000 yuan etrafında. Şunda kirim kılalayım bir yılda 60-70 bin köy etrafında kirim kılalayım. Ben ilk burundan tatip müşkesini kelganlik üçün hem müşkesini intan yaxshi kelganligim üçün müşkesini aldım hem bu kasbda ayolimni bana yaqindan yordamda bo'la oladi. Yo'ldoshim do'kon ishlaridan boshqa yana uyni ishlari bilan intayin ko'ngil biladi. İlgari bizning turmushimiz intayin qiyinchilik dedi. Bir oylik kishilar 5 odam 90 poundlik uyda o'tirdik. 2013 yılga kelganda 130 bin pound uy soldik. Ben hozirgi turmushimdan intayin rozi. Ben ticaretimni kengaytib, turmushimni baxtli o'tkazish uchun tirishman. Nima do'konni ochmadingmi tag'i? Yaqinqi ish kuchilning mabayni bizning oilaning turmushi intayin ko'p o'zgarishlar bo'ldi. İlgari kentimiz ve yezimizde xalqning turmushi intayin nachar edi. Yeyish uchun, ichish uchun yoki oddiy narsalar sotib olish uchunmi mablag' yetishmaydi. Hatta mendek kichik do'kon ochadiganlarning tijarati intayin nachar edi. Hozir kelganda bizning turmushimiz intayin yaxshi bo'ldi. Jumladan mendek kichik do'kon ochadiganlarning savdosi intayin yaxshi, xaridorlar intayin ko'p bo'ldi. Hükümet etibar siyasetlerden faydalanıp, öz aldığı iyilikler, hizmet tepip işlep, qatarlıq işlerden kirme gündən günə yuqarı örləb, turmuşu gündən günə yaxşılandı.